Ma usun, et suhteliselt raske on siin saalis leida inimesi, kes ei teaks, kes Liivika meil on. Liivika Simmul, 4 lapse ema, nendest 2 õpivad meie koolis, kooli üks asutajatest, 5. poiste klassi juhataja. Palun, Liivika. Tere! Aastal 2012, kui väikese grupiga Nõmme Risti ja Johannese õiguse kogudusest alustasime tööd Püha Johannese kooli käivitamiseks, oli meil üks paljudest ajaloolistest nõupidamistest, mida tuli õnnistama isa Toomas, meie vaimulik isa, kooli pihiisa, Nõmme koguduse ülempreester ja ütles sellised sõnad. Oh teid, olete ette võtnud kõrge töö, kus peaksite tantsima nagu baleriinid. Aga te olete ju kõigest kohmakad karud. Algust ei pea uuesti tegema. Enta andis juhtnööri, kuidas kuidagigi sellest olukorrast edasi minna, kuidas elada. Ta andis selge retsepti. Teie tööst 1/10, olgu see tavaline õpetaja töö, tundide andmine, vihikute parandamine, arenguvestluste pidamine, ekskursioonide korraldamine. 1/10, olgu see, mida me oleme õppinud ülikoolis või mida on õpetanud elu. Ja 9/10, olgu sisemine töö, sisemine tegemine, palve, töö südames ja enese kallal. Võimatu missioon. Sünnipärase ekstraverdina ma isegi ei teadnud, mis see sisemine töö endast kujutab. Mis peaks vähelda see jõu pingutustest, saame 9/10. Ent seda retsepti ei ole me lasknud silmist ja ma tahan jagada paari mõtet, millest olen kogu hingest hoidnud kinni nagu viimsetest tõlekõrtest. Iga päev paljudes olukordades. Nii siis, palun võtta tänast juttu, kui kohmaka päntajala pihtimust köiel kõnnist. Peen, peen köis. Järgmised sammud, just kui udus. Kitsas rada, mõnikord valus kui noatera. Ja jämedad, kohmakad jalad, mille pöiad on kord kanged, kord vedelad. Nii on see olnud. Millest siis kinni hoida? Eelmise sajandi esimeses pooles on kõlanud 2 lauset. Need on need õlekõrred. Need ja veel mõned kaasaegsetele staaratsitele ilmutatud ütlused. Esimene neist Aatose Siluanile Kristuse poolt antud sõna, mille Kristus ilmutas meeleheitel mungale, et masendus, mille käest ta kannatas, on uhkete saak. Ja vastas mung Siluani küsimusele, mida ma pean tegema, et saada alandlikuks, hoiama meel põrgus, aga ära heida meelt. Ja teine eelmise sajandi 30-ndatel vastas noor Aatose mung Sofroni Sahharov, teda külastanud vend Vladimirile, et ole kuristiku serval ja kui enam ei jaksa, astu samm tagasi ja joo tassike teed. See lause jõudis Püha Siluanili, millest ta tundis ära sama vaimu, sama kogemuse essentsi, et selle lause vägi päästab igast teemonlikust rünnakust ja on puhastatud igast uhkuse kübemest.
ning millest sai alguse nende õpetaja ja õpilase suhe. Ma leian ennast põrgust või kuristiku servalt sageli, ikka ja jälle ala lõpmata. Ja meiegi koolis on kuristike mitu. Kiriku pühad isad ütlevad, et kronoloogiliselt on iga põlvkond lähemal Kristuse teisele tulemisele, mis tähendab, et meie generatsioon on suuremas hädas kiusamises ja katsumusis ja vajab veel rohkem abi kui ükski eelnev. Mis on need katsumused? Mis on põhiline meie ajastu tunnusmärk ja erijoon? Uhkus, meelepimedus ja killustatus. Seda kaudu orjus, kurjuse meeleheite ja arvukate sunduslike kiindumuste all. Ning viimaks täielik südame ükskõiksus. Laiskus hinge pääsemise suhtes ja vaimulik halvatus. Ja tõesti, ilmutuslik sõna, hoiama meil põrgus, ent ära heida meelt, annab vastuse nendele ja paljudele teistele probleemidele. Niisiis, isa Toomase antud retsepti sisemise töö keskne idee on aru saada Kristuse teest, mis kõigepealt langeb ja seejärel tõuseb ja mis kokkuvõttes on ka kogu lootusrikkuse allikas. Palun lubage jagada üks väga isiklik lugu. Olin lapsepõlves nii-öelda isa tütar, isaga väga lähedane. Ja erinevates olukordades, kui kuhugi sõitsime või lihtsalt kodus mööda minnes, isa küsis ikka, kas tark läheb üle mäe või ümber mäe. Ikka ja jälle. Ja iga kord, kui ma andsin emma või kumma vastuse, hakkas ta seda vaidlustama. Kütlesin, no tark läheb ikka üle mäe. Ütles, aga mõtle, kui raske on mäkke ronida, seal on nii terav ja liustikud ja kes sinna jõuab ümber, oleks ju rahulikum. Siis ütlen, tark läheb ümber mäe. Mõtle, kui lai see mägi võib olla, kes teab, missugune mäeahelik, kes jõuab seda kõmpida. Üle on nagu hästi selge. Ja ikka ja jälle, siis ühel hetkel murdealisena ma hakkasin ise järel käima. Jälle kui oli selline moment, isa, kas tark läheb üle mäe või ümber mäe. Ja ma nägin, et ta teadis. Juba siis, kui ta hakkas küsima, ta teadis. Mis on vastus? Olin 21-aastane, kui isa ootamatult suri ja üks minu esimesi mõtteid oli. Aga nüüd see targa tee, ta ei öelnudki mulle. Ja ma olin nii tohutult kurb, kuidas siis, et mul ei õnnestunud seda tema käest välja pinnida. Läksid aastad ja ma sain aru, kuidas läheb targa tee. Et mäe all on just kui mäe peegelpilt, projektsioon ja tark kaevab ennast sinna mäe alla ja läheb läbi sealt kõige teravamast tipust, kõige sügavamast sügavikust, läheb läbi tark. Selle tee uuristasid mulle need isa küsimused. Ja kujutate ette siis seda rõõmu, kui ma loen, mida isa Sofrooni ütleb, tsiteerin. Empiiriline kosmiline olemine on nagu püramiid. Tipus istuvad maailma võimsad, kes kasutavad rahvaste üle võimu ja selle põhjas seisavad rahvamassid. Aga inimvaim nõuab loomu poolest võrdsust, õiglust ja vaimu vabadust, ega saa langenud maailma korraldusega rahulduda. Ja mida issand tegi? Ta võttis püramiidi ja keeras selle tagurpidi, asetas end selle põhja, saades selle peaks. Ta võttis endale paturaskuse, kogu maailma nõtruse raskuse ja sellest hetkest alates, kes võib astuda temaga vaidlusse. Tema õiglus on üle inimeste raskuste. Ta näitas oma teed ja keegi ei saa õigeks muidu kui ainult seda teed kaudu. Seda teed peavad minema kõik, kes temaga ühinevad. Ümber pööratud püramiidi kaudu, just nimelt selle põhjas on püha vaimu lõhn. Seda püramiidi hoiab Kristus üksi, aga tema kaaslased, apostlid ja pühakud jagavad seda raskust temaga.
Kui ei oleks kedagi teist, suudaks ta seda ka üksi hoida, aga et ta igatseb kõike oma sõpradega jagada, siis on inimesel hädavajalik leida üles alla minemise, alandlikkuse, issanda tee, et leida üles ka selle tee rajaja. Need, keda juhib püha vaim, ei hakka kunagi ennast hukka mõistmast oma teel alla poole, kus on ümber pööratud püramiidi pea, kes kannab oma õlgadel kogu olemasoleva raskust, võttes ära maailma patu. Üks ja sama muster, kõigepealt alla ja siis üles, on pühakirjas viidatud korduvalt. See on kui Jumala igavene liiklusmärk kõigile ajastutele ja sugupõlvedele, ehk tema laskumise ja tõusmise sündmus kui kõikide püha vaimu annete allikas. Pühad elus on kordamine, järele aimamine, kopimine, kõige loomingulisem tegevus, sest sedasi omandatakse püha traditsioon. Traditsiooni mõistab kirik kui millegi iseäranis väärtuslikku ja tähtsa isiklikku läbielamist, et anda see edasi ühelt generatsioonilt teisele. Õigeusus on palju paradoksaalset, nii on enese hukkamõist põrgusse kõige vägevam vahend sellest pääsemiseks. Enese hukkamõist toob rõhutuse, mis puhastab sisemiselt, toob alandlikkuse, mis annab vabaduse pattudest ja teeb inimesest pühast vaimust osa saaja. Mis, ja, tõlgid ma jätan vahele kõvasti, mis peaks iseloomustama laskumise teed? Eeskätt vabatahtlikkus. Püha Vassilius suur õhutab, muutke vabatahtlikuks see, mis on paratamatu. Kogu selles sõnas peidul olev salajane vägi tuleneb asjaolust, et Kristuse laskumine põrgusse oli vabatahtlik ja süüta. Ta laskus vaid sõna kuulmisest, armastusest isa ja maailma vastu. Et ka meie laskumine oleks viljakas, peab see olema vabatahtlik. Meile põrgus hoidmine tähendab enese ausat nägemist ja seeläbi viibimist patukahetsuses. Ent nähes seal oma elu kui Jumala pilgu läbi, ei teki meeleheidet, vaid vastupidi tunneme end seeläbi olevat viidud ülirohkesse ellu. Meele laskumise toimest üksnes juba meie hoiaks seda soovitust vastu võtta ja täita meelitab ligi Jumala armu, aga arm, olles jumalik valgus, omakorda avardab ja kinnitab seda tõde. Kallid õpetajad, ühes oma neljapäevases kolleegiumis me räägime rõhutuse kiitusest, julgusest, arusaamisest oma asukohast, teekonnal punktist A, punkti B, kannatlikkusest ja hoidmisest. Aga lõpetuseks ma räägin siiski ühe loo, mis puudutab kooli konteksti. Olime paar nädalat tagasi õpilastega Peterburis keele- ja kultuurireisil. Ja seal oli üks selline iseäralik turismiatraktsioon, nimelt käisime Peter Pauli kindluses ja toimus pikk ekskursioon sealse kindluse vanglas. Pikad koridorid täis väga õõvastavaid ja selliseid õudusvärinaid tekitavaid kongidega täidetud ruume. Ja selleks hetkeks, kui me jõudsime juba päris pika koridori lõppu, kus järjest olid kongide kõrval nende nii-öelda kuulsaimate vangide fotod ja lood, oli minu veri juba nii tarretunud, et kui seal koridori lõpus öeldi, et siin nüüd on kartsakamber, kuhu pandi need, kes ennast kongis halvasti üleval pidasid, et minge kõik sisse, siis läksid tõepoolest kõik lapsed sisse, aga mina seal otsin seintest tuge ja jäin välja. Ja siis oli millegi pärast selline atraktsioon, et kõmaki löödi see kartsakambri uks kinni ja seal sees oli selline siis täielik kottpimedus. Ja seal oli vaikus.
kõik meie 40 last olid seal sees ja muuseumi tädi, kes oli seal aastakümneid valvet pidanud, karkas järsku püsti, tuli minu juurde ja küsis, et kes on need nii hästi kasvatatud lapsed. Ja ütles, et alati, kui siis seda võtet seal kasutatakse, hakkab seal sees meeletu paanika ja röökimine ja kisa. Aga meie omad olid nagu vaiksed talletkesed, kes on tapatalgutele viidud. Ja siis ma ütlesin selle peale, et tehke nüüd uks lahti. Uks tehti lahti ja lapsed tulid rahulike palgetega välja. Ja endast väljas muidugi oli see muuseumitädi, kes küsis ikkagi, et kuidas need lapsed on õnnestunud nii rahulikeks kasvatada. Lapsed nagu lapsed ikka. Aga siis ma sain aru, et nad eristusid tõenäoliselt selle sama toeka rahu poolest. Neil ei tekkinud hüsteeriat või mingisugust paanikat, nad ei kütnud üksteist üles. Ja siis ma küsisin nende käest, et mida te tundsite seal, see oli kott pime, õõvastav ruum ja juba see seisund mööda neid vanglaruume ja kõiki seal neid surmaotsuse täide viimisele eelnenud toimingute ja riietuse ja kõige selle kirjeldust. Ja nad olid ikkagi rahulikud. Ma küsisin, mida te seal tundsite, tüdrukud ütlesid, et muidugi oli hirm. Aga poisid ütlesid, et me mõtlesime nende peale, kellega see oli päriselt, kes seal olid. Ja siis ma sain aru, et kui me ütleme, et meie koolis on orientatsioon teisele, et nad suutsid sellises olukorras mõelda kellelegi teisele ja see andis neile rahu. Ja siis ma mõtlen, et võib-olla midagi ikka on õigesti. Aitäh!